Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab viv ncaus, tuaj dob qhiav, nej saib qhiav tsis zoo li os cov me phooj ywg. Zoo dog dig zoo li no twb tsis xav zoo li, tuaj tau los twb tsis xav hlob li. Xyoo no qhiav txab txab thawj li os. Muab cog laib ces tsis paub ua cas ces lam tuaj muab nroj dob dob rau lawm xwb os. Puag tom no los mas dob tag lawm, tshuav txij kab ntawm no lawm puag nrad. Pem toj siab no es los los nag tsis tau zoo teb li cov phooj ywg. Ib sij ib suam nag ces tsis zoo dob nroj li. Tej qhov ces kuj yam nkaus qhoo laib ces tsis fab thiab, tej qhov mas fab tas zog li na. Xyov yog tim cov ab no los xyov tim peb lub teb chaws twb tua tshuaj qhoo thiab tab sis mas fab npaum li no. Tej puag tom no los ces yeej tuab cuag nkaus qhov ntawm no xwb ntag na. Twb tsis muaj qhiav li. Tej no lam dob nroj kom av do xwb os. Qhov twg zoo li no nkaus xwb. Kab tom no mas tau muaj peb plaub hnub dhau los wb twb tuaj muab rau chiv rau thiab muab dob dob ib lwm lawm. Ces ntuj los los nag tau muaj peb hnub plaub hnub no tsis tau tuaj lawm, hnub no thiaj rov qab tuaj na. Rov qab tuaj los hnub no tseem los los nag thiab ces twb tsis tau zoo ua teb os. Tshuav ib qho teb pob kws nyob rau puag nram no thiab, tseem yuav tuaj loo nroj yuav tuaj cog pob kws rau. Qhov teb qhiav yog qhov puag nram qab kawg nkaus txaij txaij tim no. Cog ib qho me me rau puag nram no thiab, ces ho cog ib qho me me rau puag pem ib nta toj no na. Thaum ntev ntev no kuv tsis tau los tsom dab tsi rau peb saib li, hnub no ces rov qab tuaj khee teb qhiav es lam muab tsom tsom rau peb sawv daws saib xwb os cov me phooj ywg. Ces haj tseem tshuav ib kab no es dob tsis tag ntshe tag kis tseem yuav rov qab laib tuaj khee na. Ntuj los los nag tej kwj uas yus muab hu no mas kuav tas zog li. Los los nag toj roob hauv pes ntsuab xiab tab sis yus tej qoob es twb zoo tsis pov khawv li ces ua rau qaug qaug zog li os. Tsis tuaj ua los muab cog tau rau hauv ces ho yuav muab pov tseg los tsis khwv. Lam tuaj muab ua ua rau na, tau tsawg tsob los yuav tsawg tsob xwb. Tej qhov ces yeej tsis tuaj li, tsheej qas daj tsheej qas kwj ua puag tom ub lawm, tej qhov tuaj tau los tsis xav hlob li. Cov noob qhiav no tsaib no wb cog rau puag nram kab teb uas liab liab puag nram no yuav tuaj loo nroj nram no, tsaib no wb cog mas tuaj zoo tshaj plaws li. Wb cog tsawg tsawg xwb tab sis mas khawb tau ntau txhiab kis lus kawg na. Uas xyoo no ces ho tsis muaj tib neeg yuav thiab ces qhiav tsis muaj nqe twb tsis laib muag, cia li muab qhiav hliv pov tseg tag li lawm. Coj ib co thauj ib co los cog rau tej no los haj tseem zoo li no thiab xwb. Lwm xyoo xyov puas laib noob lawm os cov me phooj ywg thiab viv ncaus. Pem tej luag no ces twb tsis muaj qhiav kiag li. Muaj qhov tug dog dig nyob rau hauv no xwb. Cov me phooj ywg, tsam no es kuv tuaj txog ntua rau ntawm kuv koog niag qhiav dub me me, es kuv yuav tuaj dob qhiav dub thiab dob ob peb tsob nyuag puas toj sab tom no. Cov qhiav ntsim pem ces kuj muab dob ua dog ua dig cia li li ntawd lawm ces ho yuav los dob koog qhiav dub me me rau nram no na. Koog qhiav dub nyob rau nram ces kaum qab teb no cov me phooj ywg. Ob peb hnub ntawm i mas do do kawg li os, los nag tau muaj ib lub thib no ces twb fab fab tas zog li no na. Ces yuav tuaj muab dob ib lwm nroj rau. Qhov fab tom no ces yog cov puas toj, puas toj kuj fab kawg thiab. cog tau ua xeeb rau sab pem no na, cog phis pha lais li lawm. Lub plab noj ntau tsav ntau yam ces cog ib yam ib qho na. Ces cov qhiav ntsim nyob rau puag tim ub tsev no kuj muab dob dob cia li li no lawm, ob peb hnub ces ho mam tuaj dob dua na. Ces lam tsom tsom li no rau peb saib os cov phooj ywg thiab viv ncaus. Ces kuv yuav mus dob nram qab no tuaj na. Ntuj ib sij los nag ib zaug, pem toj siab no ces noj su tag nrho mas ib sij ib kob nag, tsis tau zoo ua teb li. Yog tsis tiv nag ces yeej tsis laib ua teb na.